No, adesso vado all'ombra, che se no mi cuozo, li sciolgo. Cosa mi hai portato? Hey, dei Pixies. Ah, e com'è che ascolti i Pixies, che sono della mia generazione? Vabbè, where is my mind, no? Certo, certo. Sottovaluto sempre il fatto che ci sono questi pezzi che sono dei ganci poi a tutto il resto della produzione, no? Sì. Va bene, dai, sentiamola. Ok. Giaco, ho, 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 ho. Oh, ho, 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 ho. I visto che so self fa, ho, ho, ho. Beh, ho, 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 ho. E questo anche devo stare così. Tu è una delle cose, ma? Ho, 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 ho. Ah, la mia perta? Ma l'ombra e la mia perta, è così. Io, molto, ho, ho. E questo è tutto, ma cosa, Come ho, ho, ho. No, no, la mia perta. If you go, I will surely die We change, we change The mother wakes and the baby breaks We change, we change We change, we change We change We change Wow Oh, thank you It's beautiful, but you've rearranged this one It's very interesting, I immediately liked the casting 4 It made it very contemporary In my opinion, they make us sing tomorrow It could be If I could sing tomorrow morning, I would do it With who? With everyone At the emotional level, you're very strong But at the end, you're standing in front of the microphone You can be so intense Even without being so close It's not an obligation But if you do five, six, seven Like this It's very difficult To get attention To get part To get involved If you go, the courage Grazie.